Tabiriba amadi miteng tabiriba singbo ahanba maktada akong sanba thoksomna ikai khumnajabag loinana taramna okchari. Ngasi amuk pumnamakida makta pujaragliba yamna nungairagadaba film asi Devara Part-1 hairiba film aduni. Film gi maming asi taraga aikhoina khangi. Madudi film asigi makataba part su soidana puthorakhini haibase. Film asi 2024 gi September 27 da release tawkiba yamna nauriba film amani. Film asi action amasung thriller da yumpham oibani. Film asigi director na Koratala Sibhana oiri. Aduga film asida maru oiba saktam langlibasing adudi Junior NTR, Saif Ali Khan, Janvi Kapoor, Prakash Raj amasung Srikant makhoi sing asini. Film asigi rating sing palabada IMDb da 10 gi manungda 6.5 amasung Google user singna 90% like tawi. Film asi yamna nauribu oibana yamna samna mayamna film asi yengbu matamda khajiktang mateng oinanabagidamagta yamna tentakna lijanabu honajagi. Masida awat apa yaurabasu mayamna waru bidanaba haijari. Yamna koithoktana film gi warida direct hekta lakcharagi. Mayam pumnamak film gi warida pukning changminasi. Film asi horakpada Mumbai gi police headquarter amada minister na meeting ama kauduna IAS amasung IPS officer singa wa khanarami. Minister sina officer singa du dhari aikhoi gi country asida sanagadoriba cricket world cup asida atopa country gi VIP khara laktuna saruk yagadori. Maram asina aikhoi na full security tawu mathau tai. Aikhoi da problem ama leiri madudi terrorist yati amasung daya asi machin manauni. Daya na mapan gi country da laikri aduga yati di India manung asida leiduna mana operate tawduna leiri. Aikhoina information am supangi madudi Arab countries singdagi makhoi gi account ta yamlaba senfam kaya transfer tawrki. Makhoina illegal oiba khulai sing pusilaktuna business tawri. Handaksu yamlaba khulai kaya puraktuna irang thokpagi paw phangi. Aduna aikhoina makhoi gi chapchaba mafam khangdoktuna phagadabani. Asumna haiduna case asi officer sibam da sinarami. Officer Sibam na magi team ama semduna yati gi khongul liba horaklami. Sibam gi team na yati gi miyoi ama faduna sathi na phuraga wahang pawhang tawrami. Yati gi miyoi singadun hari. Andhra amasung Tamil Nadu gi border da Ratnagiri kauba mafam amada Muruga kauba smuggler ama lay. Mahakna illegal oiba khulai singadu samudra manungdagi lokthokhanduna guard singna ngasi phawba phaba ngamdana leiribani. Tha ahumgi mamangda yati su mafam aduda chatkibani. Masidagi henba aidi karimata khangdabani. Paw asi khanglakpadagi Sibhamna magi team aduga hairiba mafam aduda laki. Mafam adugi DSP aduna illegal gi thabak adu tawbada mateng pangi haibasu Sibhamna khanglami. Maram asina Sibhamna illegal transport tawbada mateng tawbiyo haina police singni haiba adu khanghandana hairami. DSP asigi maming Tulsi kawi. DSP Tulsina jahastagi illegal oiba pot sing adu khungangi miyoi singna matau karamna lokthokuna guard sing aduna phahandabano haiba adu Sibhamda wari pumnamak liraklami. Red Sea kauba mafam adusu taglaktuna amuk harii. Mafam asida khun mari leibani. Makhoi sing aduna thabak asi tawbani. Makhoi gi leader adugi maming Baira kaubani. Khun sing adugi mi sing adu yamna su sathibani. Chekshilo asumna harakpadagi Sibhamna adumak masak lotuna Bairabu unabalaki. Sibhamna smuggler amagum saraduna Bairada hari. Aikhogi pot khara siptagi lokthokpiyo asumna hairami. Masigi damakta yamlaba paisa su pigani haina haiki. Adubo Bairana thabak adu tawroi kuire thadokkiba haina hairki. Sibhamna yamna sauna magi thabak adu tawdaba yaroi haina amuk hairami. Maduda Bairana sauraktuna Sibhambu phuduna net sinduna thamlami. Sibham upai leitana mafam madudagi thoglaktuna lakpa matamda khulasigi ahal ama thengnarami. Ahal asigi maming Singapa kawi. Sibhamna Singapada diamond gi khudop ama pidun hari. Nahakna khulasigi maramda asengbu wari singadu lirabadi diamond gi khudop asi nangonda pigani. Singapana khudop adu lauraga yenglami. Aduga ngaihak leiraga khudop adu samudra aduda langthokki. Sibhamna madu uraga mamal yamlaba khudop adu khunna haiduna samudra aduda chongthabada isingi irol nung aduda akibagi masak oiraba tamthina hatoklaba miyoi kayagi sakpham urami.
Madu uraga sibhamna magi mamal yamlaba diamond khudop adu kaukthokuna ising manungdagi phawgalaktuna hi aduda kakhalaki aduga yamna kina Singapada ising leirol nungda leiribasing asi karino haina hanglaki Singapana samudra mapanda leiriba chingsingda khundariba khulmarigi matangda wari liba horki mafam asigi aphawba misingna samudra asida tholakpa khudong thiba pumnamakpu mathawna leina thengna laki masida Angres singsu yauki adubu thawna phariba singatuna mafam asidagi Angres singadusu tanki asumna matam khara leiraga India asi ningkha tamba leibak ama oin oirki madudagi thawna phariba khul singasigi mi singasi mafam asida pumnamak leirakhibani makhogi thawna phaba aduna mi na ngamnadaba thabak kaya tawduna paisa chauna talami hairiba thabak asi khul mari asina amatto oina tawminarmi khul mari adugi leader mari amasu lei makhoi sing adudi Devara Baira Rayapa amasung Kunjarani khul sing asigi miyo sing asi yamna mathawna leirami aduga makhogi leader sing asisu yamna thawna lei khul sing asigi mi singna jahastagi potchai thaidokpada coast guard singna phana na bahaiduna kanna honarmi adubu phabadi amukta ngamkhide makhogi jahastagi thaidorakpa illegal oiba potsak sing adu murgada sinarami asumna makhoi sing adu murgagi thabak adu tawduna lerami murgagi mapangi country singdagi illegal gi potchai kaya ama tattana laklami murgana thabak asigi damakta khul sing asida yamlaba paisa kaya supirami maramasina khulgi mi singna murgabu yamna yarami khul sing asigi mi sing asisu atopa thabak leitabana murgagi thabak adu tamak tawba tarami leader mari asigi manungda Devara asina miyamna yamna pamnaba helami aduga khul asigi matengsu yamna pangbirami Devaragi machana pamasu lei mamingna Dara kawi Rayapagi su machanupi amalei aduga Baira amasung Gunjaragi su machanupa amamam leirami makhoi sing adu lenga amatani Devaragi nupi adu Devarana yamna nungsijarami Devaragi imungda mahaki mabuk amasu lei mabuk adu Devarabu nongmagi uhawdabada tumdana Devarabu halakpa ngairami aduga Devaragi machanupa Darasu mapagi wari tadringaida nongmata tumlamde Devarana Darada mapa mapusingi apawu wari kaya liduna talaki adubu Daradi magi mapa Devaragi kanthoba adugi wari yamna taninglaki mathangi senda aikhoina khani madudi khulmari asi punsinduna chahi khudingi festival ama pangthoklami makhoi sing asina shastro ko posak amada puja taunarami makhoina festival asida masana ama thamlami hairiba masana asida ngamba khul aduda shastra puja adu puduna thamba tarami hairiba shastra asi makhoigi ariba matamgi khulai sing aduna semba oirami makhoina posak asibu yamna mamal leina khanarami chahi kayadagi Devarana shastra adu ngamduna talaki adubu handaki asidi Rayapagi khungangda shastra asi pikhrasi makhoidi amukta ngamdri aikoi pumnamak ichil inaw ngaktani haina Devarana hairami maduda Bairana masana asi semdokpa yaroi Rayapada shastra asi piba tarabasu masana asi aina ngamduna pikigani asumna hairaki maramassidagi sanaba adu haunanaba thorang tormi masana asida khul amamamdagi aphawba miyoi amamam thoknaraktuna phunarami aroibada Devara amasung Baira amuk phunarami makhoi ani yamna kuina phunaraba matungda Devarana ngamlami Devarana Bairabu chingkhatpiduna haugut halami Devarana shastra puja adu Rayapada sinaduna puhanki asumna Devarana khul sing adugi mateng chap manaba mitengda tawrami mathangi sinda leader sing punna phaminaduna leidingaida murga laktun hari ngasi ahing jahasta igi polakani madu amukta lothokpiyo wahai ase taraga Devarana khumlai thabak adu aikoi toroi maramdi aikhoina mamangi jahastagi pot thaidokpa adu coast guard sing yamna chingnakrabani aduna thabak asi matam khara lepkisi murgana amuk hari madu yaroi poti lakrabani paisa hena pambasu aina pigani adubu aigi thabak tawdabadi yaroi Bairana amuk khumlai thabak adu yawning dabasing lehobu yagani aduga thabak asi yawgadabasing adu law chalasi asumna hairaduna khul ahungi mi sing adu Bairagi matung inaduna chatki Rayapana chalamdaida Devara da hari Devara
nahakna laktrabadi khul sing asigi chatliba miyoi sing asi loina phakragani wahai ase taraga Devara su upai leitana punna laki aduga pot sing adu jahaz tagi lauthaduna asum lakpada coast guard sing aduna question duna pharami coast guard ki leader aduna makhoi sing adu dhari nakhoina tawriba thabak asi nakhoina kari ma thangde box sing asigi manungdu yawriba sing asi nongoi bom ngaktani masina miyoi kayagi thawai manghalibani mara leijadraba angang kayasu nakhoina maram oiraga thawai thanakrabani wahi ase tabada Devara gi mamitta tamthiba thongdok kaya urami Devara na yamna luna tawjaba nupa macha amasu ikoi koidana gunda sing hatok piki pumnamak asi Devara na wakhal tarakpada makhoina tawriba asi yamna lali haiba khanglaki tanja asida coast guard officer adugi macha nupi ama pokle haina paw piraklami paw adu phanglaga officer aduna amuk hari paw adu taraga ai haraubu phaude maramdi sagomlaba miyoi sing asi leiri phawadi icha nupi adugi punsi lepangam loi tanja asida bhairana officer aduda khanghaudana attack tawraki asumna guard sing aduda kul ahumgi mi sing aduna yomsinduna phurami madu uraga Devara hagulatuna coast guard sing adu kanba horki raya pasu matawadu uraga coast guard sing adu kanbirami adubo Bhaira amasung atopa mi sing adudi guard sing adu tamthina halami aroibada officer adu Bhaira na hatna basan silakpada Devara su sensinduna officer adu hatlalamdana kanbirami madu uraga Bhaira kari amata hairamdana mafam adudagi chatnaki Devara na officer adu hairami sir nahak hingko nahak ni hinglingaida nupi angang amata khudong thiba nangloi habado khangko ngasidagi kana amata khudong thiba nangaloi masi aigi wasakni mathangni sinda Bhaira na murugada pot sing adu sinanaba haiduna lerami tanja asida Devara laktuna pot adu lawbu yaroi haiduna murugada thinglami murugana karigino paisa hena pambagi oirasu pige hain haraki maduda Devara na box sing asigi manungda yauriba sing asi karino haina hangbada murgana madu nangna hana kayarak su hangkre matungda su hanglakanu haikrabani asumna haiduna pot adugi matangda karimata haidoklamde Devara na murugada pot piba thingba aduda kunjarana Devara de attack tawnana haiduna sensilaki Devara na ngasi hairiba numit asidagi thabak asi kana amatana tawba yaroi karigumba aina haibasida thawoidana tawba mi sing adu aina paratam bigani asumna haiduna kunjaragi manamda X cross ama yamna sathina yeklami aduga container sing adu lok makhada inthaduna pokhai halaktuna pokhai handuna manghanki numit asidagi samudra asida huranbagi thabak adu hek tobo mi singda Devara na tamthin halami aduga manamda X cross adu yeklami asumna mi sing adu Devara bu yamna kinarami Devara na makhoi gi khulgi mi sing adu nga phabagi thabakta mai onsil halami Devara na maram oiraga Bhaira amasung konjara yamna sauninglam nongma Bhaira na rayapagi machal nupi mamit udabi adu manau nupaga luhongna bahaibelaki machal nupi gi khanbada wajarba rayapana pawsitabada yamna haraujarami asumna luhongbagi matam sulepnarami pawsi rayapana Devara da tamduna luhongbagi barton tawrami Devara su paw adu tabada yamna haraujarami mathangi sinda luhongbagi numit ulai Devara su luhongba adu yawbulaki ngaiak lairaka Devara na Bhaira gi manakta changduna phamlami aduga hairi aina tawriba si aikhoi khudingmaki yai phanabagi damaktani wahai asitaraga Bhaira na mamanaba sadunu khumlai aikhoi su nangna haiba pumnamak yarabani asumna Bhaira na Devara da yu mayam ama ngauna na haiduna pithaklami Bhaira na Devara bu hatna ba plan tawriba adu rayapana khanglaklami rayapana Bhaira gi manakta laktuna karino nakhoina tawriba si Devara bu hatkani hairibasi achumbara hain hanglami Bhaira na khumlai ngasi ahing asi Devara siba natraga nangi nachanupi siba ma karambana hena pami hayo nangna nachanupi bu kaninglabadi Devara da ngasi ahing jahaz tagi pot huran dawri haina tamo rayapa upay amata laitana Devara da Bhaira na tammo haiba pawsing adu tamlami Devara banthaba tawdana samudra mapal adu da laki mafam aduda Devara na kana amatu uramde masa adu yu yamna thaksilubadagi ngauduna lerami aduga tumtharami
ngayhak leibadagi mafam aduda tamthiraba miyoi kaya laktuna Devara bu hatke tawrei Devara khudakta mikap thoklakpadagi yamna mising adu yamna tamthin hatoklami mathangi nong ngalakpada kulgi mising adu laknaduna siriba mising adu yengnarami mafam adugi nung amada Devara na asumna irami aina samudra sibu ngak senduna thamgani masida aranba thabak tawbusing mi amata lemna tharoi thawdok asidagi Devara su mayumda halakhidre aduga mi pumnamaksu aranba thabak adu amata tawkhidre chahi tarani thoi surba asi phawba Devara su mayumda halaktana samudra asibu ngak senduna leikhrebani asumna wari asi loiraktuna chahi tarani thoi asigi matungda Devara gi machanupa bara mapung marei phaduna ulei mapaga masak chap manarami mapaga sak chap manajarabasu mathauna di leiramdi mitki thi oina tawrami Devara gi mabuk amasung nupi adu wakhal yamna nungaitana matam pumnamakta leirami makhoi gi mataw adu ubada barana yamna saurami maramdi yumbu nungsibu karimata ngamdana halaktraba magi wakhal khanduna ta leiba mataw singadu uraga Rayapa gi machanupi adu leisabi pharaktuna masak mataw yamna phajarami mamingna tanga kawi Tangana Devara gumna mathauna leiba nupabu yamna pamjarami Tangana bharabu yamna mathauna lei haina khalaktuna ngaujarami atopa sinamadana baira ulai kunjaradi Devara na hatkibana machanupa adu bairaga punna leirami makhoi anina Devara bu hatpa si yamna pamrami baira na angang kaya bu faduna training kaya piduna Devara hatnaba plan tawrami mathangi sinda barana magi khulasigi mising ayambana leina amamam nadun leinarami madu uraga layeng naba hairami baragi wafam madu taraga ahal oibi amana khumlai anaba si layeng duna pharoi matam sangle aikhoigi khulasina shastra puja tawraktaba masigi mahaini aikhoina phangliba se wai ase taraga barana Rayapa gi manakta laktuna harai aikhoigi khulda shastra puja tawraktaba matam kuirakle maram asina khulgi mising leina naba yaunare Bairada haijaduna shastra puja adu aikhoigi khunda handok pinanaba haijari baragi thona lebo hai asitaraga tangana lumduna taraga haraujarami Rayapana barada harai handaki pangthokkodoriba festival asida sanaba adu nakhoigi khulgi mahut sinduna nang thokpa yaraba natra wahang asitaraga barana nate kadaidagi ai sanaba ngamloi aina haibadi bairada phajana haijasi haibani baragi thona yaudaba mataw adu uraga tanga thamoi kairami Rayapana barada harai bairagi manakta chatpadu nangna adumak hairo haina barana bairagi manakta laktuna wari sing adu liduna shastra adu makhoigi khunda pinana haijabada bairana khumlai nakhoigi khunda nupa thokpa amata leitrabra karigumba leitradi khulladuda nupa thokpa amata leitre haina laursu salo aduda nangi napadu lakpriyengo asumna karimnaduna barada hairki mathangi sinda festival adu tawba haurai loisilakpada barana harai nupi sing amadi angang sing hanakro sanaba horse asumna haiduna sanaba adu haurai sanaba tholakpa sing adu isingda yu mayam ama yan sinduna baragi mamanabana pithakalami maramasina barana thoglagriba mising adu mathang maithiba pirami tangasu lumduna yenglaga haraujarami asumna masana adu barana ngamduna shastra adu makhoigi khulda puraki mathangi numita barana yu pitaktuna masana adu ngamkhibani haiba adu khangnarakhi bairana mai hauna sauduna Rayapa dhari yengo Rayapa bara hairiba aduna minamduna shastra adu lokhibani mahak hatoklaga phagadabani wai asitaraga Rayapa na khumlai nakhoina ngarang barana yu pitakpa aduda uri ngarang magi masada Devara gi mathona adugumna yauriba adudi udre barana phubada ngasi phawa hogatpa ngamnadribasi masi yengo nangna baragi thona asi hogdoklurabadi khullasidana barana aduga samudra adudana Devara na leptun leikibada kanana thingba ngamgani wai asitaraga bairasu Rayapa na haiba adu yarami bairana training tawduna thamliba mising adu ising manungda minute mapal leiba ngamnami mathangi numita bairana murga bu kowduna thabak adu haunana bahairami maduda murgana yaramdi maramdi Devara sidri fawba ayhak riksamata loba ngamloi haina hairaki maram asidagi bairana plan ama tawduna Devara sikre haina thokhalami pawasi Devara gi mabok na taraga anaba ama oiduna yamna sontharami
Devara urabadi maboki anaba adu farakani haina so hainarami. Bairana Devara soidan lakani haiba khangladuna Devara gi mayumda senaduna leirami. Nongma ahing ama Devara pau tabadagi mabokpu unaba mayumda laki. Devarana changlatuna mabokka unarami. Bairana Devara lakpagi khudam phangladuna mayumda chansilatuna yengbadadi Devara leiramde. Aduga mabok adudi masa yamna phakalamne. Bairana thong hangdoktuna yengbada Devara chenkibadu ubadagi matungda tanarami. Adubo makoina phanghaude. Bairana thongdok asidagi khali. Madudi Devarana chenkriba asi aikhoida kari amata tawbu ngamlaroi khandunani haina. Mathangi namita wari asi murgada libadagi murgana jahasta pot pubagi thabak adu mathangi thangja numitagi haurasi haina hairami. Mathangi namita bairagi makhuta nama soktuna leirami. Mafam asida kunjragi machanupa adu sulaki. Maduda bairana kunjragi machanupa aduda Devara tanaba ahing aduda laktabagi yamna saurami. Maduda kunjragi machanupa aduna Devara bu makhut makna hatkani haina wasaklami. Aduga nongmai ama lokthoroktuna hari. Khulai asina Devara bu yamna laina hatpang ngamgani. Asigumdu khulai asi amakak oiroi. Chatkadawriba mipum khudingmaki oigani. Aduga atopa sin ama ulai. Devara gi machanupi ama kaptuna mamagi manakta changsillaktuna pau tamlai. Bairagi misina aibu lambida thatuna Devara halabu matungda nanga namaga aikhoina namit khudingi puduna chatkani madu thingnaba nangi nayamba adudi nupa thokloi haina hairi. Asumna pau tamlami. Mamana machanupi umada mafum asida aikhoida khudulna sokpa ngamba mi amata leiroi. Karigumba makhoina adumaina tawrapadi ima isa hu chatuna simina kisi. Asumna haiduna machanupi bu themlami. Bharana umagi wa adu taduna yamna sauna bairagi mising adugi manakta lai. Aduga yamna satina phuduna thamlami. Nong ngalakpada Bharana phuramba mi ama sire haina khanglaki. Paw sitabada kulgi misingna Bharada thona hablami. Adubo Bhara yamna pakhatuna bairagi manakta lai. Bharana bairada wari pumnamak lidun hari. Aina hatpanate soikhibani. Aisuna khoigi mini haina mayamda haidokpiyo. Wahi ase taraga bairana Bharada amu hari. Nang so aikhoigi mini hairabadi ngasi aying jahastagi pot thaidokpa chatkani. Maduda nang supun satuna mateng pangbiyo. Bhara upay amata leitana bairagi wa adu yaduna samudra aduda chatminarami. Aikhoina khanglai. Madudi mi amasiba adu Bharana hatpa oiramdi. Bairana hatpa oirami. Maramdi Bharabu samudra aduda thakiba yananaba haiduna. Samudra sida makhoi mayam laknarami. Bhara yamna kirami. Maramdi mafam asida Devara lakani khanbada. Nakalamadana Bharagi mama adu pakhatuna Singapagi manakta changlatuna laklaga hari. Bairana Bharabusu ngasi aying jahastagi pot thaidoknaba haiduna chalankre. Aigi ipuroiba Devarana masabusu soidan hatpi khragani. Nangdi aigi ipuroibabu masak munna khangbanina mateng amukta pangbiyo. Singapana paukhum pirai. Nangna Devarani khalibado Bharani. Devaradi chahi tarani thogi mamangda sikre. Madugi matungdagi Bharana Devara saduna ngasi phawba Devaragi akiba asi aranba tawbusingi thamoida phawhanduna leirakpani. Matang asidagi aikhoina khangi Devaradi chahi tarani thogi mamangda sikre haiba. Asomdana samudra aduda sak ama lakpada Devarani khanduna nongmai leptuna kapsilami. Bharana ising manung aduda kumlakpa mising adu etik tawduna X cross adu haglami. Asumna mipum khudingmak adu loina halaga hi aduda haptuna samudra mapal aduda Bharana chingkhatuna puraki. Bharagi mataw adu Singapa khoina laktuna yenglami. Bharana Singapada bairagi misingi manamda hagliba adugumna haglau haiduna thang adu pirami. Maduda Singapana ahal oiraba thamoi asina madu khangba ngamloi haiduna yaramde. Bharana thang adu higi ubakta lengsinduna masa mathanta X cross adu haglami. Singapana manakta nungaitana changlakpada Bharana hari. Singapa aigi mitki awaba sida yengano. Hayeng tungda aranba tawgadaba misingi thamoida akiba phawgadawriba adu yengo. Asumna hairamlaga Bhara China khangduna laimaida tuthaki. Asumna Sibhamda Singapana wari singadu libu loisilai. IPS Sibhamna Singapada amo hanglai. Thongna pharaba Devaragi thabakta thangna thinduna hatkiba misag adu kanano. Aduga makasin ulakpada Devaragi mathabakta thang amana thinduna leirami. Thang adu Bharana kaptuna pairami. Adubu Devara haliba si
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯦꯚꯔꯥ ꯄꯥꯔꯠ 1 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯗꯦꯚꯔꯥ ꯄꯥꯔꯠ 2 ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫